Ó báizi, tuáñra ze táki goi, tuáñra madrasar ছাত্র, Bad diye de. Gurufot asé hon ni, hoó na. Jorito hon hon asé, hoó na. Tarfor dhoóñr ki hoó. Tuáñra to plan loiso, tuáñra mastermind no na, tuáñra ki loiso, iyan hoó. Toi hóbor loi saiyí de, tahkik goríyaré. Toi saá de ki hondikka Fotiyar madrasar mazé óiye de ma bora hén hoór. Ó báizi, tuáñra ze táki goi, tuáñra madrasar ছাত্র, Fua hon hon lagi asé? Hasani. Murcid turcid nai? Ji, ji. Hasan, Hasani. Are murcid turcid baire asé nai? Bad diye asé. Bad diye de. Gurufot asé hon ni, hoó na. Jorito hon hon asé, hoó na. Tarfor dhoóñr ki hoó. Tarfor Asgor asé. Tarfor asé. Argón. Argón, Muksin asé, ezi nam zani. Nam zani aró hoó. Há, sí. Tura guruf boro, unni aró beci hoó, hara hoó. Baire, baire hoó. Tura ekuri beggín no zani, bebohar goris ki tui? Hoó nam hoó, zano. Na, na, na. Na, ite nam zane. Na hoó. Baire hozon asé ete? Baire Abrar asé. Ibe hoçé? Há, Abrar asé. To Abgu ere bútore to hon asé? Hasan asé, Hasan asé. Cúdu Hasan ekzon na, ar hon asé? Ar hon nam zani. Azi total hozon, hozon aibar iya, plan. Azi asé zon kini? Baire bútore hozon? Baire asé tinzon. Abrar, Salman Shah. Acha, tinzon to? Ar bútore ki sairzon? Ibá dai, ar hala gori, lamba gori bani, ar Asgor. Ere hali ar hozon dhukibor hotá asé? Azir plan ki ki cólon na? Hali hali tara din, ar medaran, ar dhuki gele, tarfore hora hora fon, tin jera ready gori, kenda poisa fana. Tui tuáñra plan ki ki goijjó? Ki ki asíl aijja? Ar dhuki gele, tara poroborti diye zana. Na, na, tuáñra to plan loiso, tuáñra mastermind no na, tuáñra ki loiso, iyan hoó. Ar dhuki gele, Hasan nai, Hasan naki poisa hoito. Te añára ekdin tur gele tara to baire. Tarfor ki dibo de? Diye, mane ki, Abdur Rahim bhai lomar bhai dibo. Bakir bhai lomar dibo. Tarfor? Tara mari dibo, doi bhai dibo. Tarfor? E tuáñra sairzon manúic, kintu hotá no, tarfor? Aró asé. Na, na, aró. Tarfor Muhtar Sodor hono? Bútore fua asé, gari. Te bútore fua hon? Hasan dóille baire. Te Hasan dóille baire, thík asé. Hasan na, tuáñr kintu hon, Hasanor fore óibo hotá, tuáñr kintu hon. Ar baki porichalona asé, Hasanor maiddome. Ar bútore hon no zani to. Buzón na? Lenden ki ki óiye? Lenden ki ki óiye? Tiya foisa ki ki lenden óiye? Tiya foisa ligi ar diyore 7000 tiya di. Hone? Sabar sahab. Erfore, ar 7000 un ki óiye? Ar diye zano, ar diyore Hasan ar diye. Bonton óiye na? Onne hei diye fara di, fol horos óiye. Hé? Fol horos. Total budget hotta ine? Total budget hotta? Budget bolte emni jane, mane ki, itara bole mane beci tiya dibo hoi. Hotta? Tiya dibo hoi dibo hon hon? Tumi message anile abar nam keno zano? Na, na, ei mane hoto boro amount ase, ei sei. Hon hoi de. Sab, sab. Ji. Mokbul, edar ami de tora iyot de. Madrasa loi gorom ni, nai to kamiyab ói nai gorom. Tora suk kella giyé to. Kamiyab gorom ni, ki hono video bhai, bhai, sundor. Toi hás gorí yián tut gó sóbi tuli diya. Te sóbi iín óiye de bóle Fotiyar madrasar mamala iín. Tóile raitor 2:30 baze gór. 2:30 baze hudukka ki hondikka hóraf manúic aiyé, ani ki hondikka ostro loiyaré aiyaré ere hámla goijjé, sairjon bóle guli faijjé hoór, ar kessú accíl de baáre beca beci ín gorí no faren hoóra. Te mamala iyán óiye de Fotiyar madrasar mazé goijjé. Toi hóbor loi saiyí de, tahkik goríyaré. Toi saáte ki hondikka Fotiyar modarasar mazé óiye de mamala hén hoór. Bangladec hoódde yián onorá boóut deri foijjonto dekór. Lekin dekíleyó, ki de, hodún hotá asé de, hóriye goillé, hála óile táke, bouwe goillé de asé biddanác. Toi añárattú aró dhoóñr dhoóñr ham gorér Bangladecór bútore. Lekin tarár gín uçí nuaiyé social mediar mazé. Toi añárattú zettór mazé théngor tólor meçi hári giyé goi, añára fadilé dó, mutilé dó, yían de asé social mediar mazé neeli aizagói. Toi mahabala iín óilde, iín honó cóñço ham noó, iín dhoóñr ham. Iín búçor age ham iín ón mane gom gorí onorá añáráttu buzá foribó, indi hotár mazé hodún kahábot hoó de né, dal mein kuch kala hai hoó de né. Eçé kessú de asé point ait fare, noóile ze zagar mazé Allar yadgari, duniyabi yadgari noó, ze zagar mazé Allar yadgari, Allar Kuran ar de hádisore fora cúna goré de zagar mazé zai attack goron, maincóre maron dóron hoó de, manúic mari felon hoó de yián. Yián ekká de, búçor maabala loiyaré, itará uggúa bicí mastar main loiyaré ham gorér báiyain. Óite fare, ki hoiyúm iín honó kuá noforér. Toi ítararé honó enzam dibar añáráttu hók nái. Kintu taráttu hók asé uá. Dhahañt dóille ar asé, Bormait dóille ar asé, Sur dóille ar asé. Né? Uá ki eçé hók hotá hoitó gile Sur ar de Dhahañtoré faler de Bangladecór gormene. Te aidiyar hotá ki hoibá bazi ól? Toi búçor thaim aiyér, dhoilla bodhoilla, boóut dhoilla solibó, boóut dhoilla dekíba tuáñra. 5 lakor uore foijjonto armi mutayin goijjé hoór bút kendror mazé. Toi onorá dekón né, Rohingyare sisek gorédde. Yián bicí kúci laiggé mottú, oinno zonottú hoói no farom. Buijjó né, Cottogram, Sitang elaka dóri ar iín sisek goré, baddada 14 fissán loti ar sisek gorí aiyé. E Tennaf elaka, Sitangottú hodún neeli zagói. Yián ekká gorí kiyal gorí saiyó na. Buijjó né? Bana ledar mazé hodún, Bangladecór thiañ loi tablet bisi bisi aré, thiañ di di aré Bangladecór nationality kinné dé onorá hoi faron. Hodún mondur, mondur bicí asé. Zana moto dahái no di di beggín mondur ikkár manúic. Thiañ di di aré nationality loiyé, ocahái maincór fuzzi aindóre dé asé, thiañ lubbi dahái aré tablet háñçar dé. Dóra háile hoó dé Ruáingga dóra, Ruáingga tablet gorór. Uá ki uciyó Ruáingga, Ruáingga óile ítattú thiañ óiye dé. Kiyólla Bangladecór ekká dé, giya dé, thiañ zattú asé taré te decóla óggoi, decó sára óggoi, hítara hámaha izzot goríbo. Kiyólla suñibólla ba. Ar íte thiañ diyaré, ki buli hoó dé, gom zagar mazé yó zaga fa, ar thiañ diyaré yó decór di ekkán nationality asé, híyano ki no fa, híyan óilde Bangladec. Onorá deikkó to. Forman no né? Ruáingga 60,000or uore Bangladecót zodi passport dóriyaré Saudi Arabot giyé óile, forman no né bazi ól? Toi kissú kissú hoóde hoóde Bangladece añáráre eén gorér, oón gorér, Bangladecór hélaf no hoiyó, endilla no hoiyó, ó bazi ól. Bangladecór zetará niki duniyabi elóm foijjé, hítara hós bóle Allar górottún tuak goríyaré hós fañssúa goijjé héen hoilé uddúa mui biccác no dom. Bangladecór ziín niki duniyabi elóm foijjé de ítara Ruáingalla bálai goríbo hoódde yían ói uddúa no fare. Aijja tók Ruáinggare zulúmot mazé théli diyé de íba óilde Bangladec. Bangladecór goórmene Añáráre zulumottu neilto dó no der. Allah no gorók, itará ze sokkor loiyé ehón, itará añáráre holla hémmikkattu baade ormikká tulíbolla dó dito, itaráttu ereda nái. Bangladecór sorkar hoódde itaráttu. Zonogonor hotá no hoóir. Zonogon ki? Itará yó ocáhai añárar dil. Bangladecór gorment ibáye saitó, añáráttu aijja etobar hítarar decór mazé rifuzi ówa no foittó. Aññí barbar ekkán aññí sual goittó saidé, dini decór razi robbot motafek añára aníyum héen hoóde hé hotágan añár matát aijjó no gole. Dini decór razi robbot hoóde yían hondilla? Há? Tor decót zodi añára mano óile, tottú añáráre dini decór razi robbot mozin kiyólla loi za fore? Ar Bangladece añáráre kiyólla di fare? Ar Bangladece dile honó duniyar uggúa zimmadar kiyá no táke? Há? Sorkar ubá aiyé añárar loi bizines gore, ibá aiyé añárar loi bizines gore. No goríbo de hon ar.